Le vawizan Pathien lunginsiet ṭhatna zarin ei nilai zan thupui hei hril nawn nawk thei ding le ngaithla tlang thei dingin Pathien ṭhatna le lunginsietna ei hang dawng leiin lawm a um a. Chun hi EFCI hmun tin ram tina umhaiin, member haiin ei nilai zan subject hotuhai remruotna hei ngaithla sunzawm thei dinga buotsaia um hi ei lawm tak zet a. Chun a bikin Hebron EFCI Local Church hi hi lo mikhuoltu niin remruotna le chun inkhawm Pathien thu ngaithlakna remchanga hmangin member iemani zatin mi hung ṭawiawm hlak hi lawm um ei ti em em a nih. Vawizana ei nilai zan subject thupui lesson 17-na, Christian thuring ei chel le ei awia ei puong ringna le lawmna thu, an inlaichinna le chu thu le inzawma Pathien thuring ei puong hi ieng anga ringtuin ei umpui ding am a na ti hi vawizan ei hei ngaithlak ding a nih. Pathien thu hmun khat zuk tiem hmasang ka tih. Rom bung 8 chang 18-a chun, tu laia tuornahai hi ei chunga ropuina suklanga la um ding le chun hril khi khawp pa ka ngai si naw a. Hi hi Pathien thu a nih. Lalpan a thu a tharin mal mi sawm pek raw se. Hi Rom kohranhai kuoma tirko Paula in lekhathawn a zuk ziekna, a zuk tiemna tak hi ringtu chun a ringna man khan a hringnuna hin harsatna dam, tuorna dam a hmasuon ngei a nih ti a suklang a. Chu le inzawm chun chu harsatna chau chu en lovin nakie ta ringtuin malsawmna a ringna leia a dawng ding kha a hang ngaituo ang khaikhin khan inphu tawk lovin a lungrila chun tuorna kha zuomnain, tuorna a lo nasa ni khawmin nakie ta Lalpain kha tuorna zara lunginsietna le Pathienin lawmna a naw leh nau kuoma suok ṭha le ringum i lo, i thaw ṭha e tia a hang hril ding kha hang ngaituoin, tu laia tuorna nek chun nakie ta ropuina ei chunga la lang ding kha a ropui lem dai a nih ti kha a lungrilin a hang lawm em em a. Chu chu taka inthok chun ringtuin ringna kal ei chawina hin ei en ve ding, sirbi ding chu a mi zuk sie pek a nih. Chu chu ei thu vawizana mi zuk kei ṭhuoitu dingin lungrila zuk um hmasa sien ei nuom a. Indonna anga thil ei zuk siem hin, a donna ei hang siem nawkna lei hin ei thu hi a fie deuin an lang hlak leiin, thu hmasa chun ringtuin ti taphawt hin ringna ka nei a nih, Pathien thupuong suok le a thil hrilhai po po hin nghatna tlak a na, awi um tak a na, ka lo awi an ta a, hi hi ka nitin nuna mi ding chun ka hringna an ta titu chun hi hnuoi khawvela hin ringtuin a hringnun kha ang khalna hin ieng am hlu ti tak a ta, ieng thil hin hlutsak deuin ringtu chun en a ta ti chu zawna kei le kei amanih, nang le nang amanih hang insiem sin la. A donna chu ei ti dan, ei hril dan chu zuk inang naw met met el thei. Amiruokchu ringtu taphawtin Pathien hnung ei zuina, ringna naw chu Lalpa suklawm theina ei nei si naw a, Pathien suklawmna dinga Pathien ring pum zingin, Pathien awi pumin, Pathiena innghatna neiin, Pathiena inhriettirna po po thu awina neia hringnun ei hang khalna hin, ringna a Pathiena hring zing hi ei hlutsak laia thil insang tak pakhat chu ni ngei a tih. Ei hril lang khawm chu zuk ni ngei a tih ti hi lungrilin a zuk siem a. Chuong a ni si chun, ringtu chun, ieng am a na hringnuna hin hnuoi khawvela Lalpa hnungzuina le Lalpa thu inhriettirna hmuna hin, fak le dawn zawngna amanih, sinthawna amanih, rawngbawlna amanih tina popoa hin, ringtuin Pathien ta dinga, hring tlat dinga, chu hringna hlu tak el chu a chel zinga vawng zing theina ding chun thil pahni vawizan hin ei zuk hril sa nuom a. Pakhatna chun, Pathiena ringna nei mi chun Pathien kona a ngaisak hlak a nih. Ringna le kona chu inphir an na, inṭhieng an na. Mi tuin amanih Lalpa ka ring a nawm ti si sien la, ana chu Pathienin thaw ding amanih, sin amanih, kona, Lalpa inthoka kona kha a ngaisak si naw chun, chu mi chun iengtin am Pathiena ringna ka nei ti thei a ta. Chuleiin chun Pathiena ringna indik tak chu Pathien kona le hin a ruola fe an ni ta leiin, Pathien kona sangtuhai chun, dawntuhai chun, iengtin am hringnun an khal a ei ti chun, chu kona dawna, dawnna pea ngaisaktuhai chun Pathien kuoma hin lawm takin, lawmna hringnun neiin an hringnun an hmang hlak a nih. Ringtu inti ṭhenkhat chun Pathien hnungzui dam hi sawl um deuin an hril a ni chu ti. Iengtin am an hril a ei ti chun, a pawlanga ma hienga ṭawng hang siem ei chu chu, Pathien hnung ei zui a na, harsa rinum um sien la khawm ei zui chu a ngai a na, hang tihai ṭawng mawi chu a um ngei a nih. Nisienlakhawm, an lungril le an nina taka hin Lalpa kuoma, i hmingin chuong chu khang kha kan chan ve a. Chun nei le nei lovin thawlawmhai dam kan pek ve a. Ana chu midanghai mal i sawm ang le, keini in i hnung kan zui ve na hi kan hang ngaituo in tia, an lungrila Pathiena lawmna nei chuong lova. Chun an channa met methai dam kha inpam ngawi ngawiin an um an chu ti. Kan venga pa pakhat lem chun chu chu Pathien a suosal an chu. Van tieng a ngha, nang Pathien inti pa, sawma pakhat i ti maw, ka pek che a. Pathien ram thil le ieng ieng amanihai a thawlawmhai khawm ka thei ang angin ka pek a, iem a ti a, ka ai thing bilin tam tir. Chuong ang zawnga Pathiena ringna innghatna nei si a, thil a hung tlung pha pha a, Pathien kuoma nuorna ding zawng, insek nuom, mi neka mani dawng ṭha lo lem anga ngaitu tam tak kha um thei ei nih. Eini ruok chu vawisun hin Pathiena ringna nei ei ni leiin, ei lungrila hin lawmna nasa tak el a um a nih ti hi ei hriet tlat a ngai a nih. Ei lawmnahai ieng ieng am a na ti chu ei zuk mal chel deu a ngai a. Pakhatna chun, Pathiena lawmna neihai chun Pathien kona sukfamkimna dingin lawm takin thilpek rawngbawlna an thaw fan fan hlak a nih. An thaw ṭal ṭal hlak a nih. Ka pek ta, ka pek rawn ta ti ni lo. An nitin hun tawnga khan Lalpa Pathien awi ding mi petu le beiseina hring mi petu, ama zara chatuona hringna ei la nei ding le a kuoma ei um ding thuhai ngaituo. Hi hnuoi khuolzin khawm hi a mi suktawi a. Chuleiin chun Lalpa rawngbawl theina ding a ni phawt chun, annia ringna um kha thilpekin an lang suok hlak a nih. Chuleiin chun pekna ding hmawr reng reng um a hin, an bengvar a, an zawng a. Pathien ram thil leia local kohrana member an nina dam hin pekna tieng pang reng reng a mi inchuktir ngai lo dingin, an lungrila hin an lawmthu an hrilna, Lalpa, khawvel se tak ela, Bohmangna khawvela hin nang chu ringum takin i hung inlang a. Kei ka sungrila khawmin awitu ni dingin awi nuomna lungrilhai khawm chu nangma sinthaw leiin a um an ta leiin, ieng hmun am, ieng thil am i rawng hi bawl ka ta. A tam a tlawma hin an lungril an pek an nawh. Lalpa hming leia an ringna suklangna ding a ni phawt chun lawm takin thilpek rawngbawlna an kut an thlak hlak a nih. Nangmaa um kha lawmna lungril inumtir thei khawp ringna nangma khan sinthawtu a um kha Lalpa a mi a nih. Chuleiin chun hre fu zing la, theinghil ngai naw rawh. Sum le paia buoi Pathien a ni nawh. Hnuoi le van neitu, tangka le rangkachak popo a ta a na. Ama siem a ni bawk a. Pasiein mi kuoma kut a dawn nawh. I pek lei khan Lalpa hausa sawt naw ni. Amiruokchu nangma khan i lawmna famkim a um theina chu Pathien thu zawm anga, i nei ang anga Lalpa rawng i zuk bawl vena kha nangma lawmna dingin Lalpan Pathien rama hin i kut an rawltir thei che a nih. Chu hlutna chu ringna nei mihaiin an hmu a nih. Pahnina chun a kotu hmel char an en zing hlak leiin anni chun pek rinna kha, tiksietna kha an nei ngai naw a nih. Pathien ram rawngbawl ei ti a hin mi ei hang um khawm chun ei thaw khawm a, rawngbawl ei na, chanchin ṭha hrilna thu a dam, chun a bawla bawl chi dam, chun inṭhangpuina, sawmdawlna dam, chi dang danga chun biekin thuomhnaw le thil dang danghai khawm ei deng khawm ngai a ni kha ti. Chuonghaia chun ṭhenkhat chun chu Pathiena inthawka ringna thilpek um thei khawp nei naw ta ding chun phur a rik em em a, hi pawl hi kohrana hin chu ṭhang nawng ka tih, thawlawm a tam em. Ei baba suok ding chun ei dit ta naw ni eini EFCI hai chu a bik takin ang ti ngei ti. Ieng lei am ei ti chun Pathien ram hmel hretuhaia insie ei ni ta. Pathien ram hmel put zie le um dan hi enin eini lawmna dinga thawlawm dam, sinthawna dam thaw ei ni leiin Lalpan rem hieng ang hi mi zuk ruot pek el chu chatuon Pathien rawngbawlna le a sinthaw vena ei ṭhang theina dinga thawlawm, lawmna thilhai ei hei deng khawmhai dam. Tu khawmin pekna thua khan rinna an nei naw a, an inpam ta ngai bawk naw nih. Ṭhenkhat ruok chu chuong chun la tlung naw leiin an ten a se ngawi ngawi a, thilpek le thawlawm ri an hriet pha pha leiin zam se hlak a nih. Eini ruok chu a mi kotu hmel en zingin chu hmuna mi kona hmuna chun a kar chu insawn dam a ni kha ti. A kar chun a mi tirna hmun dam. Ei chungchanga ṭawng kha deu fek fawk thaw thawhai ina dam. Hriet naw te hlem thaw a rawngbawlna. Ei taksa, sum le pai ni lo, ei hun le taksa, an kuoma van langa inremna thu hril ding dam kha. Rinum ve tak chu ni khawvel dana ding chu. Ana chu Lalpa thu a ni leiin, ei chunga thuneitu kha, eini a ringna hmanga inlang ta, le inhmel hriet ta ei ni lei khan, ei fe hlak a ni chu. Taksa le a tak ngeia chuong ang chu rawngbawltuhai hi vawisuna ṭhunghai khawm hi iemani zat chu fe ta ding. Kohran rama Krista taksa ni leiin nuom um rak naw huna khawm Lalpa hmel enin ei fe hlak a nih. Ei va fe char inthawkin mi mi hmu pei lo deuna nana chun ieng ieng amani vel leia ei kawk deuna amani, ei zil deuna amani dam, khang leia nun lo suk changa, eini tieng panga hma inhmu ṭha nuom nawhai ina dam khan hei fe a, hei biek ṭhat dam a ngai a nih. Chanchin ṭha le ringna lei hin hi hi ei thuring ei puong ku hi ei hringnun nina a ni ta tlat leiin, unauhai in dam am, iem in chang khawsakna tihai, ṭawng nuom mang lova ei va biek ṭawng ṭawk ṭawkhai dam. Chun hi ringna lei hin rawngbawltuhai le Pathien ram thilhai hin hmun le hmang thua dam, chu lai kha laia insawn kuolhai dam. Hienghai khawm hi mi a tir, ei ringna innghatna Krista Pathien ama ngei zara chatuon ram beiseina min neitirtu chu ei en zing leiin. Chuleiin chun ram rinum bik, fe nuom bik, nuom nawna bik ti hai hi ringna lei hin min an thlir hran ta nawh. Ko le tir an ni nana khan an um el a nih. An fe a nih. A ram a rinum, a rinum nawh, mi se invawt an tam, chuong thu chu an ta nawh. Hmasa takin a kotu kuoma khan, Lalpa, nangma hi ka ring che a nih. Hi hmuna khawmin ring i um ding a nih ti ka chieng a nih tiin an zui pei hlak a nih. Chu chau chun le, ringna Pathiena lawmna nei mihai chun Krista lungril putin kohran inrelbawlna chu biela le local-a khawm sukpuitling hi an lawmna tak a nih. Inenkawlna ei ti hi Pathien thu besana ei thaw ni leiin, hi hi hmangruoa Lalpa mihai ei hmang ding ti ni leiin, khawlai hmun local setup-a khawm um sien la, Lalpa ringna a nei a ni lei khan Krista lungril putin chu rawngbawlna chu a thung hmain a enkawl hlak a nih. Chuleiin chun inrem nawna dam, annawleh hrat nawna le ieng iem um khawmin, a insung le ama kha ta khawmin Pathien ram kohran kalchawi dan ding kha a ngai poimaw em em. Lalpa kuoma an tlun hlak a. Chu chu Pathien mihai ta dinga ṭawngṭai peknahai dam hi Pathiena ringna a nei leiin a bansan thei naw a. Krista lungril tuorna le lawmna le iengkim kha ama chun sukpuitling dingin, chu chu a lawmna Lalpa kuoma a suklangna ni tlat a nih. Chun a palina chun harsatna hi suonlamin a hmang ngai naw nih. Harsatna um a ni chun Lalpa hmel inlangna khawm um a tih. Ringna sukpuitlingna dinga puitlinga mi sie kaitu a ni ngei ding a nih ti hi a hmel hriet lem a nih. Ringna Pathiena inthoka mi nei naw chun ama phuk fawmin Lalpa dam suklawm a tum a ni leiin, iemani pha pha le a hlung a hnuolin kir zai rel tum a nih. Hieng ang mi ruok hi chu harsatna hi suonlamin a siem ngai naw a. Harsatna hi Pathienin ama hmel inlangna le an inlaichinna sukphuisuina dingin a hmang ding a nih ti kha hriet tlat a. Chun khawlai hmun khawm, thil tuok le ieng iemani khawm ni sien la, Lalpa Isu Krista hmel inlangna a nih ti kha a hmu ṭhel ngai naw a nih. Chuonghai chu Pathiena inthoka kona dawntu chun hi ringna ei hril zar hin lawmna thuruk mi nei a nih ti ta. Lalpa Isu chun ṭhuoiruoihai kuoma, thlamuongna ka maksan pek cheu, khawvel pek ang ni lo a ti a nih. Ieng ang am a ni le khawvel pek ang chu? Khawvel pek ang reng reng hi chu incident, thil tlung a um hlak a nih. Chun, khawvel tieng panga dinga hamṭhatna thilhai kha a hmasuon vawng a nih, a hma hin a um vawng a. Chu dungzui chun thil tlung leiin a san um leiin an lawm a. Pathienin ei pek ruok chu a san awm lo baksaka khawm khan mak takin an det ṭhak el a nih. A chir ta awm de aw, a hnung kir el ta awm de aw, Pathien an phat el awm de aw, tina hmuna khawm khan Sadrak, Mesak, Abednego hai ṭawngkam ang charin, hi meipuia inthokin mi sansuok naw sien la khawm, rangkachak milem hmain kun nawng kan tih, ti ang khan Pathien le ama ringtu inkara keimattu innghat tawnna, inhriet inpawna, thu awi tawnna um pha chun, hi thil hin mal khawvel hmu thei angin mi sawm naw la khawm, nang ka zui tho ding che. Chu chu ringna, Pathiena inthoka malsawmna ni dawng ngai chun a keihruoi tlat. Chuonghai baka chun iengtin am ei hmu nawk ei ti chun, ringna hringhai chun thil dang thaw thei, va buoipui thei rak ieng iemani hang ngaituo hin lo nei naw in inhriet sien la khawm, an nei sun an hringna hi Pathiena ringna an nei leiin Pathien kuoma an lawmna thilpekin an hringna an inhlan hlak a nih. Chu chu a hming chu ropui ngei maw, a lien taluo a, hringna inhlan ti chu. Eini lem chu khawlam inhlan ei ti le, ringna inhlan chu ei pastor pa khawmin a zuk hril a chu khawlam a hringna inhlan le ei ti el thei. Ei hringna inhlanna hi tam tak a um thei a nih. Ieng ieng am ei ti ni chun, i ta dinga thil hlu em em, khawvel thila dinga i changkangpui ding le i khawsak inhawina ding khawm ni sien la, Lalpa i hriet ta leiin, ringna hi hrietna khawm a na, ena en khawm a na, a faka fak khawm a na, a zawma zawm khawm a na, a neia nei khawm a na. Chuleiin chun vawizan hin ei subject thuringa khan ringna thu ei hei puong ei ti tak hi, Lalpa Pathien ei hrietna hi a nasa ta em leiin eini khawmin ei chu hrietna lei chun ei hlutsak em em ei hringna hi ei pek ve hlak a nih. Ieng thilin am ei pek a ei ti chun, a kar chun i hun ṭha em em el i ta dinga i hmang ṭangkai ding kha, Lalpa le in inkara inhrietpawna leiin kha hun kha Pathien le hmang dingin i pek ta a. Chun ṭhenkhat chu fak le dawn i hang zawng ta a. Midanghai ang bawkin khawvela um ei na, zing tieng zan tieng fak ngai ei ni chu ti. Nisienlakhawm hi thil hi chu ka Pathien hrietna leiin iengtin am hi thil hi chu dawng thei ka ta. I hringna kha Pathien inhlan ve tawp a ni kha huna khan. Sum ṭha naw lak lut thu dam, ni naw baksak ang tawkhai dam, kei chu hi hmuna hin ka um thei ta naw tia i hnawlna kha i hringna inhlan ve na. Chun khawsakna kawnga naupanghai le nuhmei nauhai le hang khawsa a. Sil le bil khawm, a mawi khawm ei hriet nawn nawh. Nisienlakhawm, hieng khawvel thila, ieng iemanihai leia mi zung, mihai ang bawk hang nei nuomna leia, a hleihluoka, lak rin nawn nei lo khawpa, ha hma tima, bal fak ang fak el hringnun dam kha ei hung nei ta naw hi, Lalpa kuoma ei hringna inhlan ve. Chu el chau chun le, Pathien hring hi ei hriet ta leiin, ama mi hriet ta bawk leiin, inhriet tawn ei ni ta leiin, chu Pathien hrietna lei chun ei ngaituona le ei thil hmu dan reng reng khawm hi amain a mi hne ta leiin, thil ei hei hmuhai hriet charin, hi chu kei a tienga mi nih, ka ṭhangna thei chi nih, hi chu ka ṭhangna thei chi a ni naw tihai hi khawlaia inthawk am a hranin a hung um ta le, ei sungril thlaraua hin Lalpa Pathienin a mi ṭhepui zat. Rawl inring ta si loin mi neitu khan eini a hin ṭawng a hril suok zat zat inhmei ruol loin. Chuleiin chun Lalpa Pathiena chun ei nina po po hi sukkawpin a um ta leiin, midanghai ang ni ta loin, khawvel mi ni ta loin, hi hnuoi hringnuna hin eini khawm, eini le eini inenkawl dan hi Lalpa thu ringna leiin a um a nih. Chuleiin chun ringna Pathien nauhai hringna kalchawina chun an hringna hi ni tinin hun tinin an inhlan a nih. Chun ringna kalchawina hin chuong chu ei zuk hril lai zingin a ṭha tieng pang ei zuk hril hmasa. Ana chun hma an hmain an rang an rang hin tisa mi nina hi a ngir suok a um zung zung a, i mitin thil i zuk hmu char khawm hin i hmu nuom hluihai dam a um a, inhnik i ti zawng i baua mi dam a um a, i ngai nuom zawng in a kawr khawm hi a hriet vawng a nih. Chuonghai lei chun mihriem ringtu tam tak lemin chu Pathienin a hung tir kher ni chuong lo, harsatna ieng iemani ei dawng hlak a, chu chu ngun taka ringna kalchawina ei thlir fiem a, ei en naw lem chun mani le mani inlunginsietna lei khan harsatna tuor em ema inngai khawm a awl a ni chu. Harsatna ei ti a tam lem hi pu tienga inthawka hung nekin eini mihriem hringnun mi hlui pa hin a mi siem pek a nih. Papui pakhat chu ana hieng lawm lawm hin sinis inrima fak le dawn thu a hlak chu Pathien zarin i khawsa thaw an nawm a nih an ti a. Ka nauhaiin mi thil nei inhnar rawi an ti. Chun ka nuhmeiin mi thuomhnaw inhnar rawi a ti. Chuleiin chun ka thei tawpin kan huot a nih a ta. Thu pakhata chun intodel tum a ni leiin a ṭha. Amiruokchu ei mamaw chi ni chuong lo. Einiin ei tisa mizie le eini le eini inchawimawi nuomna leia rinum harsa tam tak hi einiin ei fiel dawk a tam a nih. Chuleiin chun Pathien hmaa hin iem a ni fe anga tuor fe dama insir rawi ei tih. Ngun taka i ngaituo chun hang ṭhe hran rawh le, tisa mi i nina leiin, inngaitlawm nuom naw leiin, nangma ego ei ti tak mihriemin ama nina a harsatpui dam, i harsatpui dam, ka harsatpui dam um thei a ni chu te. Duam taluo leia inrim thei ei ni bawk a. Vawizan hin, chutieng pang thil chu, eini ringna a, Krista zara, vanin ring ding a mi pek ta le, ringna le kalchawi dan ding a mi inchuktirna ei ngaituo chun, hi ei ringna thu le, harsatna leia tuorna ti naw, eini mimal thilhai chu ei hnawl ngam a poimaw a nih. A hringhai chu anni ta dingin hring lovin, an aia, an thi aia thi pa ta dingin, an hring ta lem theina dingin a ti ang khan, eini chu ei rinum tuor khawm hi Lalpa zar ni sien la, ei dangchar khawm hi Lalpa zar ni sien la, mi ang ei va phak naw met khawm hi ei thaw thei naw le, ei tisa mi zin ieng iman ei nei naw ni loin, Lalpa ei ngai poimaw lem leiin a thu anga ei um kha a poimaw a nih. Chuleiin chun unauhai, khawvel mihai anga mani le mani inhmangai leia inlunginsiet raka Pathien hmaa koi dara mitthli thlak nek chun, Lalpan ṭha a ti zawnga chun, Lalpa laka ei tling nawna hriet leia ei mitthli thlak khawm a ṭha lem a nih. Chuleiin chun vawizan hin eini ringna Lalpa hnungzuituhai hin thil hlu em em Pathien kuoma ei zuk inhlan el thei ta chu ei hringna ngei hi a nih. Hi hi ei hringsan chu a nih. Ama ta dinga ei hringna hi ei puma ei inpek a, a hming leia ei chan ngam, fak le dawn thua indei naw le iemani kar khawm ni sien la, Lalpa ta dinga ei hring tlat theina dingin vawizan hin ei thuring hi chel nghet ei tiu. Ei thu tawpna dingin, Pathiena ringna i nei hin, Pathiena ringna ka nei a nih ei ti hin, vawizana ṭhungkhawmhai khawm, a ngaithlatuhai po po khawm, Lalpa lawm mi ei ni am? Ringtu Lalpa lawm hlak mi ei ni che am? Chirna khawp chauha hnungzui am ei ni aw? Ei chan khawm hi poi ti em em hringnun ei la nei am? Pathiena ei la lawm naw ni chun, ringna hi ei hriet po vel hi a ni la am a ni aw? Lalpa inthoka peka ei um che, ei sungrila Abba Pa tia Lalpa le ei inzawmna tak Thlarau thilpek kha sukhringtu chu Thlarau a na, kha khan ei mihriem mani ta dinga hring kha, ama tienga inpe dinga sukhringna, chu taka lawmna chu ni ngei sien ei va nuom de. Pathiena ringna i nei leia lawmna i chang chu Pathien kuoma lawmthu hrilnain ieng am pe veng i ta? Eini khawm ei huna hin ieng am ei pek ve ding? Thuvarhai khan a hril a, mi mani inthunun thei chu khawpui hnetu nekin a ropui a ta. Ei sungril hi laia dawha ṭha naw dam, mani chauin en nuom mi thil hi Thlarau Thienghlimin hmun hi hluo lan sien la, Krista a hnung ei zui ang takin eini khawm inngaitlawmna le thutak le ama dit zawnga ei fe a, ei hringnun ngei hi nitina phal tak ela, aw Lalpa Pathien kuoma hin lawmna thilpeka ei inhlan theina dingin ei thupui ringna, Kristien thuring ringna hi eini hin par vul pei dingin Lalpan ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Thu tawpna ei thuhrilna khan ei zuk hmang zo a, amiruokchu hril tlang ding hi a hran metin vawizan tieng hin zuk lak ka zuk nuom a. Pakhatna chun Kristien thuring ei hang inchuk a hin, Pathiena ringna ei innghat ti le, Lalpa inthokin ringna ei hung nei an ta, khawvel thil ang ni ta lo ti kha ei zuk Hrilthlakna ei zuk ngaithlak a. Kha le inzawm khan, hrilthlakna hi Pathiena lawmna chu iengin am an umtir a? Pathiena ei lawm ding a nih, ringna nei mi chu Pathien an lawm a nih ti khan a. An leh Pathiena lawmna chu ieng thil takin am a hung inumtir a na lawmna chu ei ti chu. Innghat ngamna, awi ngamna, zawm ngamna. Pumhluma zuk innghat tawp, ring zo taka zuk tlak lut tawpna khan lawmna a um a nih. Chun sin an thawtirna ei po po khawm khan mi'n ringna a nei chun Pathiena lawmna a nei a nih. Chun point, hrilthlak ding pahnina khan, ringna naw chun Pathien suklawm thei a ni nawh. Quote. Chu chu ringna hmanga Pathien ei suklawm thei dan chu iem? Ringna hmanga Pathien ei suklawm thei dan chu Pathien thawsa ang peia pawmna khu kha ringna ei ti hi ni leiin. Chuleiin chun Pathien ama le ama sel kawkal thei naw a. Lalpa thawsa po poa innghatna dinga lungril ei Lalpa zara ei zuk nei khu khan Pathien a suklawm a nih. Nauin pahai a ring zo chun pa a lawm hlak a nih. Kan venga tlangval pakhat chun a pa hieng hin a ti a, i lien lien le, i thau tel tul le, i neka cher lem, i neka chin lem hai hmanin rangva in an dang a, nangin in hna i mi la dangpui a, in hna sa ta, mi fepui ro maw i ti, hung ta lo zen ka ti ta. A pa nang lawm naw dan ding zie kha. Pa, nang lo um ro, kei kan tlangval ta, in hna sa ta feng ka ti. Ti sien chu pa a lungril a lawm ding a. Lalpa lungril anga um hi pa suklawm dan a ni leiin. Einin ringna thu ei hril tak hi pa suklawm dan tak a ni leiin. Iengtin am pa Pathien ei suklawm ding ei ti chun, ama remruot dan ang tak hi hrethiem naw inla khawm a ni, hieng ang tak hin ka pawm ei ti ve hi Pathien suklawm dan. Tawp taka dingin lungawi taka Pathien hnungzui dan iem an le. A hranin iem a na ei zuk nei sa ding, lungawi taka Pathien hnungzui ding chun. Pathien thu hmun khat zuk tiem ka ta. Chu chu a dawnna anga ei pawm tlang thei chun, Timothe thawn khatna bung 6, chang 6-a khan hang tiem ka tih. Pathien ngaisak hi lungawina a ṭhang chun hlawkna nasa tak a ni hrim a nih. Thu confirmation, affirmative statement. Lungawina ṭhangin Lalpa Pathien hnung ei zui chun, lungawina hi ringna le khawm hril kawp thei a nih. Pathien thil puong po po lungawi taka selna nei lova i lo pawm a ni chun, lungawina a ṭhang a nih. Chu chun hlawkna chi tinreng a um a nih. Iengtin am lungawi takin Pathien hnung zui ei ta ti chun, Lalpa remruotna ṭhangin ka hmasuon po po, kan tuokpui ding po po, vawisuna le zinga thil tlung ding hi ka Pa vana miin a mi hrietpui ngei a phalna neia um a ni leiin keiin lo khel kuoi nawng ka ta. A mi ṭhuoi suok ang peiin hi harsatna hi pal tawp dingin insiem el ka tih i ti chun, Lalpa Pathienin ama hnung zui dinga lungawina ṭhanga ei zui a nih ti hmu tang a ta. Chutaka chun eini hin ringna a um a nih. Ringna naw chun Pathien suklawm thei naw ti kha, Pathien suklawmna hmangruo chu eini hin a hmu ṭeu a nih. Hmu pei a ta, a la hmu nawk pei ding a nih. Chu ding chun hi hrilthlangna thil point pathum ei zuk siem hai hi ei subject le inzawm khan, thu inhlawm tak tak el ei zuk hril suok nuom leiin khang ang kha ei hei suklang a nih. a thu ei zuk suklang le hril tlangna point hai kha ei chan senga Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.